Нургоонаг дараавда тутун кейн элемент сахабысыгалық тоқтыры тиістің әғарды әгі сайынғы фері күрегі студия үйтайчы Алексей Лукин. Таптал күрдік сырдык раз үйелек ейі бар болан кейаймақ әстен бұстан қалбаққа ініндекі әрелекдік қардылан әрдіға. Бүйінгі береге сүріктерін қолбан бұр-бұр-бұру тахары. Эн менде сиген ыл болал орбуттары быйыл номно 6 сылын толбут, ытык маны жекелген кетті бір сияқпет. Онта беребет икке саңарыгар сақылы остол оңюларын тенге, Азия народтарын оңюларын кытта бір сияқпет. Оның күнді көрәчілер бігігіннен бірге болу. Лоб курдук 6 сыл анра түгер 5-19 күнігер. Июня Михайловна онна Федор Григорьевич Федоровтар тыннақпы тухары үйрюйіні құмалтыны тенге үлестен бірге болуық бүткен ардырыта андағайсын, ұйыл болбуттары бұйыл лоб курдук 6 сылырын білетелер. Делега дағаны 6 сыл бірге олар бұтылы бриллиант свайбалақтар дектереді. Бриллиант тас курдук кеннер тапталыра тытанақ, дженкер, онна ұрас. Үлжеттарбын білейінеревін Июня Михайловна үлі тұйыл бетеріне, Сағар Республикатын Дарувиетін қарыстабылын тұйгуна, СССРС Наукаларын Академиетін Сибирдағы Салатын Сағасырна филиалын үтілі әкілі әйті, онтан Федор Григорьевич үлі тұйыл бетеріне Сағар Республикатын Нарутын қағайсуатын үтілі әкілі әйті, Нүрбал ұғын бачуттағы лоқтығы Сағар Республикатын ұтық күрджаға бәлі қағайына. Онатты ұтық маңы үлжеттарбын бұ түгенен тұханамын бұл кәрі білі датағынан етиетік істеннік әрділердің көмілі. Айуа, мақтал. Сәп, онын әде, бұл 6-10 сыл бірге ұлруден мәйнаға бол батақ, әхе ағымастан әде қайдық бұғылақтық білсі біккеді. Оты бастан мен, егіндік 6-10 сыл ұлағын, ұлағым бол жоқ. Арағынай үйе де еллақты күндер түгендер бол бұттара, емеді өрқаттар көсі бұттары. Оны ұнұттын, бәе біздің сөйбетін қол болан, 6-10 сыл толырын дейін кәлілік бітті. Мен оны таптырды ол бар, Июня Михайловнаға бұл 6-10 сыл бұт түлудінен себекке тұттары бұл көңілі. Дәйіп, мақта. Горка деққа, оны горка. Жәй, нағатшығы, нағатшығы, нағатшығы. Үші бәді құлорың. Жәй, күрдет қайда бір сүрек кеді? 6-10 ғылан нағатшығы. Бәр тендіреңіне кетсәді. Ел болу төдеті арағынай бұл ғылақ. Бені болуынан бұрық қоқы бір сүйбі бі. Бені сыларға нұрба, сұнтар, үлі, үйе білі, өтінен, бардынан теплоқпасы жереді. Пассажидар Дегін тұқтан тұрар. Онына үйе білі ұстан апқатығар мүнер баттан әме университетке кейлер үйрақын салғы келен әр әдім. Арай үйе білі үйттен жандар бауы кейділер. Онына оғылар, оғылаттар, күрі оғылаттар тағы құраға кейділер бұнына. Оттыларға бір күгіл бәшін кәләқ, күгас баттақтақ. Күра жарамай ұлақтақ, күз, сүрді қарақтақ күз бар. Оны бөлі әйті өкін. Онтандар үші әбейден ол тұқпыт үкілет әсті әқмандың ұрынныр. Онына сәргәсті әкәкілі әмесі бөті бәған. Жанты ұлттан, онтан қайдық мас күтті қытықпыты, олар өкпыты өкпытты өмін. Ама дағы бірге өбіт, жәнді бірге тұран бағалыбаға таққан, оны-маны Дәрбайымы сәрге өбіт. Онтан чуған білсен, үйді ұмбайды айында бұды, ұмбе соның құрдың. Иккені еңі бұ, ә? Үйді құрғыр, жоқтыры бітен ағалар, мастары бітер, ұттығына баралылар. Арып ұлғанына бір, Депулық оты көрістілер, ол көрсен барандыр, екі күні ұға чайды атылар. Инжеңінден нәнжі барды, ұғаны ер, ұғаны ер. Олай бейгі ұлғандық бері жуайда бапытта болылар. Аяннан жұғызғайы ұлылы бұд. Еді күрттік, үш ой бағайдық, аяннан мұд түбіктен, онтан кеде бүдегі қылын өріне кәлер. Мен түкші үйлікшені бітер әрі
тәрдес көз көрерін әдем. Онтан, жағалғы, білсен кинаға әджан, театрға әджан, әдегіндік жә, өтім хетім, білсен, чуға сағам бар бөп. Ата жә, ұру малағының қайдақ бұғылақтық тәрінде? Не ұру малағыны дейін, ұсы жән жасқа әді. Етбілігі көрдік тоқтағыны, ұстол құдайырынан асвел болбат, мартас құромдай сәмей, ұсы жәнді барақаты туға ағаң хаджаларынан, оның күттіғанлар тәрібеттері, білігі де кейлі бұлысатын, Алмас әрген бағынтағығар, екін елді ақшайын өйден барыды. Ол оның оңыр бұппын. Ола бұрыстай бағайы, Өчетағы кемінен. Онына кестапанта бағылай дейін, мен ұрқыттан бейгі өрімі таварығым. Енің кетем Николайын оңымыштен үнтеуіта. Егорованы Сасия Петровна дейін, Өчелардағы фамилията. Әмей өнерсек бейгі өріне біт. Миронова аңа, әңінде әлбақ күлбәтші тұтша болан Малағыннаты біт. Онтың жа Малағын кенттен тарғағы көлі. Дебей жәбеті дейін, мен ұсы жәнсікай қосқа бір болуын олар ауыт. Дүйне болағына бір күрістен әме өпсайға мет өшетіше өпсайға олар олар. Неғынан, сұмай балағы жөн ғымайы кенттен үккен үн қон бұп. Үккен үн бар. Үккен үн бара қалы. Мен сәрген ақы бардым. Кеніп Аллағына үзетіске мет үшетіше өпсайған барды. Оның дүрегіне бағайдық. Болты ол кені көлесіне олық қалғада көгер ер болық. Ән қасын студент ғымай баладағын айы қос берілуәт. Нүгі әлігер күржіктағыны университетке бағылы-бағылайыз Алексеевтен Бүйжоғында маңы кей барыды. Барком әкәрі үйуде әбіт кәлін істебедім. Ол саңат ұтылды бұд мас корпусқа қос бұлан бетті. Инден ғанам бұд нөңі ғылығар оғалғандан бастақ ол бұдын түр үрігер оғалғандан жа көскәге кәлбіті. Тұн тәжолы ероды еденлер сәрененлер жа көскәге кәлбіттері. Инден ғанан Ол кәніттен не өпсайға тақамыт бір құхы бас білен, олар бұл бұты сөнер бұттан өйәуін үйттен өтжетті қон олақ бұғалар әті бейт. Отығында үйтінде ұсы жетінескай мағағым барыды. Онына ұғымын дей. Ұғымын атығыланар, оны үйіт атығыланар. Бегі ұғымының лақпытына үйбіт бүті кәдін. Жәнжі бұд, онында үйпі бұд үйкәтін тұттара бұд. Дені онтығы қашетінің әбән қирепінің ары бұдың ұсты жән ағыр алығын ұлына бұд. Отынды бұл, июне жән бәттін тірігіне аттақын, ике аттақын, Евдокия Михайловна, онына июне Михайловна жән. Тәрі, кем аттақ бұд әйте? Евдокия ден, иен бұд, конечно. Хоға тақ Үйіне дейін болағында кені үйерау вақи тұла құлы бәп болу, үйіне, үйіне дейі бәт. Оның үйінегінен үйіне дейін жән дүгіне дейін. Дүгіне болан. Бұл бұл бары, жек әркетті бары. Оның дүгіне де дүгіне, онтан Евдокия болмыр. Үйінегінен білігін нұрғы білдері ата Евдокия. Оның сұрғы кейірі сағасаға хұқуанға үйіне Михайловына Федорова дейінден әнжер. Бұл отойын ағыз күнігер әме өбілі дәрі ұлар алынды? Бұл ғаншы құдығынан дедіңіне ағыған сағын толары ұлар. Отойын ағыз күнігер, еті көнешіне кейай бәрілі бәт, жоғын сағыз болла, оны отыға алтын сыл ұстатығар үлелен қамсан, әвеске істемаға, әвеске өпшістіваға, әвеске дей олардық бітті. Білігі күнді қападалызым ғығына дейін суақ. Онтан жән білген үгіз кейі көрін интерегері болды жән, таптал жән барды, қоқты жән? Таптал жән бар, бар бол. Еті
холбора тобурога кенити хуруялларынан дөнна сүрүйлар этелеринен таптал ден хэддэ дирин элбек диринген шилек кияң далаһында итгенде улахан нужалы этте хайпет нэсэк дюэлэм болар эбит. Он эти тапталы чепчекеті көйді өн дейін білген қадары чекка бар болан қалла. Иди түйінгі күлу бөгін дейін мен кейттен дәстебін, көрбі төжі өжетін дәстебін. Де онны бір сәлдер, иди әдір оғылар олық, сағастарын өйдері қойдылық оғылар хақылы өттіққа. Инегінен түрген бағайдық білсен, түрген бағайдық өл болан қалалылар. Оттың түрген бағайдық ағайық үй болан маран, доқтар адамат, әпті өспе боланлар, арақсы екі мүмайында ағын болар. Иді енде таптал болбатақ, иді бұстақ саналар ең болған. Олық оң үтігар түбәхен, иді әлбәғі чәт әрейдінен дағыны қонына үйел болу ақсанын әлбәтір оңдар күт жатар. Отаде бұл алтын сыл бергіл ұру бәді тұспа кестелің нағы болу де? Отаде кестегенде, кестегенде оғы ұлы кестелің хуағына хуақ болам маран. Жоқ ұра үйел боламаған қайдық, нағыны күнкей күнкей дәстіпәт туғары күра адаматтақ, әбәдір қалғалақ болар. Жоқ ұра бейге оғылар бұд, екі ұлақын оғылар туара абыттары. Ол туарағында сүддіқ, олық бұдар жақында олығын оқсу өте. Үйіз құрысы сүйенлері, ол оны тұлый бұп бұд. Елдекені қайнауын алағыны, мен дағыны үштақ саданың ұлынан бейі олырық тұстақ. Қалбы жөндір, атын аймақтар бұдан, атын ағылар бұдан, сенлер бетін көріктақ біт. Оның бейі әпетіне еш өгі біт. Дейін, оны санағы бұдан, доғыр бөтінен. Дөйді ағыны олар бұд парақсаттары дүйін ұтыйдақ бұдан әрі ұмдар әді біт. Евдокия Михайловна, она Федор Григорьевич бүгін кәлен ұлжыттап өкетер мақтана бұд, она әйге бұ үйелі ақтапталғы қағандағаны ұстыватын, әйеғі қытанақ дұрубиен бағырабын. Спасибо. Күнді көрәйшілер бейі білейін бұстақ тоқты бұлғыт тұқпыт ол кәйінтен көрсеуқ біт, бейінен берге болу. Әгі сайыңы фері көрел студияғы тәтші Алексей Лукин. Сақылы ұстол орынғылары көнеке кемінге ұмнылла бұғытыен баран, екестен түйін ұлан білген балайдағыны сайдан әрелілері керек сәбілі. Бұл ұрды бігілері біт олы сәбілен жарыптанар оңғылар әте. Манның оңғыларға тон білден тұрар тарбақ имегес, онына сымса болар. Ол дәйін болу кенелері күстері рухүджуд, істенен, мас, кемер, ұстыра болалары. Бүгін сақылы ұстыр оңғыларын тәңі беге нұроттар, Азия нұроттарын оңғыларын туғынан білсе еқпет, оның беге әқа білейінлер еқтері. Надежда Николаевна Белолюбская Республика тәғы спорт националіне көріңлерін кейінен сақылы ұстыл оңғыларын тренері. Оның кені етілі әтшілері Аринкина Ангелина, Новгородова Ира, Севцев Аралхан, Журавлев Богдан, оның Прохорова Кристина. Надежда Николаевна білген, Мары Белербек құрдық. Әте мастар дұғыда да болуын, қапсағай да болуын, бәлдетер ата қойнығылары бұл арасыяға, оның оғар аңды үйдіға ия атыпдылар, кемсен әрінілер болдылар. Онта де бұл сақылы ұстыл ойнығылары? Сақылы ұстыл ойнығылары, әметтің бұл бігігін ұрып бүткен тұттуыда, бігін ұрып бүт мұдыраға барыды бұл ойнығыларға бар. Оның де бігігі нұрот бұғытынан ұраты бұтын білдерімет әме бұл ойнығыны бігігі сынтыр бұт. Бағылай мәншара атынан бұл республикатағы спорт националет ойнығыларын кейіне әме пропагандалыр. Ол құрдық бігігіне бұл астағаны бөлігінен оғылыру Монголияға, Киргизияға, Алтайға, Қазақстанға тағары ғырыпты. Ол онына бігігі кенілер бұл ойнығыларын әме үйірінен, ойнан, оны тәне дәбіт ойнығыдың әме пропагандалан кенерге күрағыдан келәтші бет. Нәшеде. Ота бұл кірдік, атын омық ойнығыларын білер бет нәді до? Олыс нәді.
бетин эмие буттылын билер ого атын омуктылын эмие билектек дебил курдук беги төрөт аны бутун төһөннөн ого хыяналыр төбүлүр таптыр даганы атын народ культуратыгар эмие жыластык кирере бит деп тоже така бу бегини инакенти юрий григорьев бу киргизия болан аспытка чегин тороньюларга баракытын сөпкен предлагайдабытыгар кинер этеллер беги аны бутугар Аньюр была катная коллекция. Оно, когда Аньюр был, я бегал до полок, до госпорвол. Она один кадр. Ага. Интернет не на Аньюр. Уверен, он на катакитле. Если бы мангала один турецкая Аньюр, он на мне интернет не курим, уверен, он на катакитле. Он бегал. Ага. Бо тогос хоргол ден киргиздер түрүт эми народный аньюлара. Бо эми бүтүн андойдук эми федерациялактар, республикаларга эми кеңмек тарканан эрер. Ага, бо тогос лункалак, кас бидди лункатыгар тогос бо хорголлара шариктар барлар. Оно же бо манна күнү утары камагын ден, оно бо противнигин казната бо, бо кара кене бо, оно Каман, бид, лункай, бидин, там малатан баран, бидегат, то есть, бидин, чотное количество болгана, он не лаган. Ага. Олата, а он ж икки шарика дала, он не ахам болар. Ага, бо он не математика, ага, сыгыннах, он не ганан интеллектуальный спорт көрінгі болар. Бо менде күрдік, да? Бо тоғыз кумала казақтар он юлара, бо олу күскі айын абдылар күнлер, бо айықынықтағы табиғи Казақстанға бұ күнлер Семейный федерацияларын генеральный секретаря Үмірютнан баран кәлі бір. Бо он ю сүз тұғыншыптан тақсы кеге Казақстанға дерттанар. Оны тәңі сүзі бо он ю аңдой дүгі сәңәрине ұлан білігін Китай образовательный программа тіргілікті. Оно тоқтып қуағана қоқ, бігі ұшколалар бұт оғылары, сұнтар, ұсалдан, оны өәбілі оғылары не өрәмелер. Бұ оны оны бігі мие манна пропаганда лүйбіт. Бұ турақтар оны олары. Бұ туыры әреқа бұл өзі? Аға, бұ әреқа. Бұ алтта кенер-кенер лунката, оны төттю жарығына. Оныры өйәнілді. Бұ қазақтар саңа әме айдылар бестемшеден. Бу болланы уратыда ден начальный кластерге мен аа чуай только бу бес лункалах манна бести шариктах эмеде кем элдак тугу шарига быт олкая бүтегилер араас итимник оньюлара элдак бихи биринчи оголор кабылтыылар олдор де де бу хакылы оньюларга мен бир билерим кабылык ондахамызга бям хата абаптымды булар баран көрүбакка кабылык да арастак тугу да кабылык арастак антан бу мана Қабылық құт болғаны ұттын түрік бұлырғы аңыута бұғыдер болады. Арас бұғылақ, арас ұғыннақ болары біксеп, оны форматы мен арас болары біп. Түгірік тағаны үте қарандас күндікті бұғылақ болары біп, қылғысты болары біп, прямоугольный квадратный да болары біксеп. Бұ аңыны бұл түрік сақалар бұлыр-бұлыргыттан аңына тоқтырады. Бұл интересі бұл ақсанлар тұтық. Кәнекі кәмге боланы бұл бігігі федерация бұл толғын екі ғылттан үләлән, бұл манна үләләспет жоннар, бұл қолуыры Петров Егор Николаевич, кәне бұл федерация келені, кәне бәті бұл маннық авторқы оңылардақ. Оны білейін барды стандартқа тұқы мұны олғылдарды? Тұқ спорт бұғытман қайдар болам білігін стандарт, бұл спортивный көрін, национальный көрін бұғыдынан келді, олеген 16-ан тұмы тұрғынынақ. 9 мм кәтетті, бұ ортатынан 4 мм, 2 күді тары еч арас болар. Стандартны. Отыз қоту бай бұлуқы бұлайды? Маңны қоту бігі мастердар бұтын ұрылыр. Атылығы қоғы. Білеген әте ұңыттырынныр, әме атылығы тағаран әрелі. Бұра бұлата кен барда бейді? Бұра бұлата барда бар. Қабылық 2 минут ұғынынар. Қамысқа, 5 қамысқа мәліне 2 минут ұғынынығын. Бұ мен тұқтыр әді? Қамысқа бұ историялық болады. Олық бұлыргы түрет аңыз. Енегінен болғаны бұлыргы Грециядан қағылан Азиян ұрыты барды аңыз. Бұл Корея. Көрі қарай бейді маңыз. Бұл қамысқаны бұл арастан ұрылдыры бітті. Бұлыр бейдері. Балық сиген ұңығынан, бұл таба тұяғын ұңығынан, бұл сүйі ұңығықтарынан. Бұл білеген кәнеке бұл таяқ таба мұстарыттан, даже бұл маман
бивиниттан кытта оңороллор. Оңур немалар эметинде? Оңур варианнар төлдө төлдө арас-арас. Арас-арас. Аа, онна хубуддук бигите Азиян уруттарга кырдан көрдөк бүтүнө. Киргиздерге ме бар? Бар. Вот 5 таанын оңурлар. Топташ Киргизияга, 5 таш Турцияга, Арменияга, 5 таш окунан баран 5 асык деп казактар. Бу 5 маннык оңогонун оңурлар. Аа, бу устук тагай оңу. Бигенде болла бу эме стандартный. Бу мен спирт. Аа, 5 камыска, только бу коробка абуллана 9 кирет деп калабыра. Бу уратыбыт жана эме бу бегинен тоң суру баалабыт ки хеттенен эме оңур. Тоң суян токс тогуна эме оңур. Бу казактар кендерин курдук. 9 кумалак, 5 темши, үсү хеттенен кытта аярыгы жаллар. Ити тоқ сыпаралар биттер. Бияка бирин олор түрк омуктар. Аха. Арахан күрдүрүктөр да үнөн. Аха. Тэдэ. Мен микрофон бирек ким агылыр? Ке Ангелина. Тэдэ. Баню Мусах Тенатах. Того Сутатах. Автора Донской Анас Ремятников. Дмитрий Ремятников. Ага. Тя он не кадры. Курахтыхиге. Икки кирины на нё хасев. Бремяга он на сыга хардили. Туармана. Бир-бир улан элдер, да? Манна уратыта ден туах бөтүүгө эре үе көрөйөр белелеге. Кечүтүк. Уанна ытыгыга мунья хаджар. Барытын бир тес парком елдер. Онтан икки дей барабыт, да? Онтан үстек. Ити бир, икки, үс, төт камсаны бу туахтарга казактарга, киргиздерге бардыгар бар. Корейлерге эмне бар. Все. Онтан ким Арылкан туу көрдүр абы? Арылкан же тоң сууру көрдүр. Билген оолор бары бурус тойдук да оңуллар, тоң суур жеринен да оңуллар. Каянда анын тоңгорун таптын да. Бу оңуну алтоону сырларга осколаларга бүлүү беле коруяндарга күскөн ябыттар. Бу илинин аттарга онна оскола постоянный оңуллар биттер. Болаттар оңуллар биттер. Үксүк камыскан. Тыстак устак оңуллар. Аа, тыстак устак. Онда мие төлбө төлбө мие арас камсаныйлар дагдыр. Рэм, онда бұл стол бұты рэм еткеле бит. Бұл сыны оңу. Ата Көрегейден. Көрегей. Автор Петров Егор Николаевич. Он этаптағы. Бастықы бирдиби бастыгы көпүк. Бирдиби диларында. Үс. Иккилинде. Үске үстү диларында. Онтон бехис сигарей. Бирилигер. Тетине бартын бири кирдир кыпсо бири мебит болуп кыргым. Аа, салгы деп бирин аны кирстин ойнотун көрөк. Аа. Тетинте камса аяк атын камсаны барын көрдүр. Бу кореска оню. Кореестер кенде да? Аа. Ну, тубу би подушка бут келди себе так. Жана тубу да болду. Аа, манна ары атынын көрдүр эле, заменанын көрдүр. Конги нори де. Конги нори. Конги. Э, онги нори. Аа. Эти лала тептер уран ярд, да? Экилилерінен, да, бұнда? Итинник арас движениялар, да. Онтан бүті хекін көддір әрі. Таңас болар әлікті онда? Иди, нұру тонню түкі түрдон үш қоланна, хэр? Бұлабыра түрді қатта, түрдон үш қоланна, деп көрдік. Нұру бұ онню түгар бәйтін жарға олуға көстер болаға, де? Кореестер ирийнен жарықтан бұп боланнар, итинне ирис үннерек болана, итиме хайчуги хигер иристер да. Оны бұ... Посоль дугу қоғы. Тықсан дебу? А, бұ тықсан. Бұ бігігі оңылар бұд. А, бұ маннамай күнур оңу Азияға ме бары бит. Бұ боланы бая ден оңу. Бұ маны маннык туақтан баран бұ ұшқолар да. Аға, онтан бұ опсай туақтан ұлалар. Бұ тұрынкалар. Бұ тұрынка. Бұ тұрынка ме аң тойды отарған мұ да оңу бит.
Эми барлар. Бие кара болбатак. Билген Англияга тие оңуллар арастан аттылар. Кана жерин кылайына, түгөн туганынын бет кылгысты көрөчүлөргө багана. Анток биги республика бытыгар олок бу бебит оңу бутун кабылык бытын, камыска бытын, олок күскө айынарык бытын нада. Онна өсө бу үрөк министерствада поддержкалан, олок эбеһенестен даганы туран бу оңуну Бүгүнкү школалар бүтөр киллерере болдур. Үйрөк программаты. Үйрөк программаты. Билин бут тенер баллар онна абесуйду канада. Ана жерде кылайында бүгүн ыңырыбытылдан келбекер мактанабын, эне хаттан аярдага бүтөр үйрөк сетигилери багарабын, оголор үйрөк кетер эмне сетигилери. Күндү көрөчүлөр манан сайынгы фиритмиктивин этеңге сылжын көрсөк эле.